Improvvisazione a s'arrepentina est un'atra forma espressiva de sa Sardigna cosa nostra, unu patrimoniu mannu cust'atru puru, duncas est de ispantu chi custa terra tengat tanti ocasionis de presentai sa poesia de improvisatzioni in d'una manera cantada, immoi dd'eus a intendi acumpangiada de su sonetu de sa fisarmonica, ma est bellu pentzai chi cumenti si si spostaus In sa Sardigna de sa moda campidanesa teneus medas atras cosas, arrepentina e currentina e mutetus e a frori e totu cantu, fintzas a sa poesia de improvisatzioni logudoresa a otavas. Duncas, fai·sì sciri mellus it'est custu cantu, Innatzu. Saludu a totus. Oi eus a intendi duas formas de sa cantada a s'arrepentina. Sa prima est sa currentina chi benit sterria in versus a B opuru a tres A B C alternaus. A pustis eus a intendi sa s'arrepentina chi est sa reina de custa cantada. Su cantadori sterrit is versus giai sempri cun cun sa cantada chi chi narat su tema chi est s'argumentu. Custu custa manera de de cantai est giai sempri a s'arretroga, cun versus arretrogaus. Ma non si spanteis chi totu in d'u' 'orta is cantadoris torrant a arrepiti su chi ant giai cantau, poita ca is cantadoris acostumant a cantai fintzas a sa riepilogada. U' 'orta chi sa riepilogada est acabada, su poeta podit sighì a cantai su tema opuru sterri u' antru argumentu, sempri cun is versus arretrogaus. Sa cantada acabat sempri cun sa currentina. Ascutendidda beni oi sa repentina s'eus a acatai ca est ua forma oberta, no est ua forma serrada. Su cantadori podit fintzas incumentzai ua cantada po nai cun d'u madrigali petrarchescu, sceti ca dda cantat in manera a sa repentina e duncas custu madrigali benit arrepentinizau, iaus a podi nai. Ma su cantadori podit fintzas cantai formas serradas chi podint assimbillai a modas. Totu is cantadas, siat in su palcu siat in atras ocasionis, benint acumpangiadas de su sonu de sa fisarmònica opuru de is launeddas, chi acumpangiant sa melodia de su cantadori e faint siat s'armonia che sa melodia. Su sonadori ascutat e circat de assegundai su su cantadori, ma tocat a nai ca podit fintzas improvisai. Tocat a nai sa beridadi, siat su cantadori che su sonadori s'ascutant pari pari e duncas dognunu est capassu de ascutai e de assegundai a s'atru. Su spantu prus mannu ddu teneus ascutendi custas cantadas longas chi benint cosidas in sa menti e in sa memoria de su cantadori cun su tràgiu cosa sua e fintzas cun is rimas allobadas me me is versus arretrogaus e cun su sonu de de sa de is launeddas opuru de sa fisarmonica. Certu, nareus ca est in sa gara chi nosu arrennesceus a apretziai mellus custa cantada. Ma oi seus innoi, Non seus in sa gara, ma oi puru eus a intendi, eus a fai totus impari ua cantada, eus a intendi fueddus nous, sonus nous, ma innoi e immoi. Duncas totus impari immoi podeus diaderus fai s'arrepentina. Gratzias Innatziu. Est bellu sciri totu custas cosas de custu cantu chi po chini dd'ascurtat, non nau po sa primu borta, ma si stat acostendi a custu mundu at a cumprendi sa dificultadi ca nc'est a improvisai custus versus in custa manera e duncas custu mundu diaderus variegau de su cantu de improvisatzioni. Mi fait prexeri a nai ca nosu emus ascurtai de sa fisarmonica deu nau Elia Zucca is boxis de Giampaulu Nuxis e Giuseppe Caddeo, ma ndi potzu aprofitai poita deu emu a bolli imprassai intanti Efisi Caddeo e Remo Orrù ca est unu maistru mannu e po mei unu fradi mannu e duncas mi fait prexeri, candu deu intendu sa repentina prima 'e totu pentzu a issu e duncas mi fait prexeri a ddu saludai innoi puru. Ma immoi ascurtaus su cantu a sa repentina. Ai. Aici s'incarrera su cant'e sa currentia Ma chentza unu pubbricu no ap'essu cretiu mai Ca seus in tempus de una bruta pandemia E ognunu in domu sua benit po s'ascurtai E deu cumenti potzu fatzu custa parti mia A manera unu minuteddu de si podi allietai A chi totu in su mundu est cun sa tecnologia E ndi tenit prexei custu cantu a dd'ascurtai E intantu sona sona tui o caru Elia Poita impari depeus cuncodrai Tui fai sa parti tua, deu fatzu sa parti mia I a su pubbricu presenti circheus de acuntentai. Cricheu de acuntentai, cricheu de acuntentai. A imi puru su compitu oindì m'est tocau e cun sa currentina si 'ollu saludai. Tui caru Peppi oi m'as anticipau Ma su saludu bellu e si ddu chereu mandai Cun Elia Zucca chi esti a su costau Sa pichiada bella su logu po dd'alligrai A nos est chi tocat ma su compitu mau Est luchidu de menti e su cantu a ddu improvisai A dònnia spetadori chi est de domu collocau E in su collegamentu si potzat apretziai E nimancu si negat ca seu emotzionau Ma s'impinniu totu e aici dd'ollu mollai Aici si cuntentant su bellu populau E cun sa poesia nosta si potzant diletai. Si potzant diletai e si potzant diletai e me custu festivali in in d'u globu mondiali me in sa nosta Ichnusa e tra terras e musas In tempus seu de gherra ma tra musas e terra fadeus su chi podeus e su cantu ddu sigheus chena de si fai ispantu ma ddu sigheus su cantu ma me custu festivali In d'u globu mondiali e me in sa nosta Ichnusa tra terras e musas e poneus in mostra e me in s'Ichnusa nosta ca de pandemia e gherra. Ma cun sa musa 'e sa terra e aici ddu sigheus. Sa cultura dda teneus e in dònnia manera chi est diferenti sera ma chi s'assistit sa menti po chi seret diferenti s'agiudu 'e sa sinfonia e si cantaus sa poesia po ndi bogai prodotu e po sighiri su connotu de poeta si bistiri e su connotu a ddu sighiri in sistema de arrexonu siat musica e sonu poita custu compitu ddi 'onat unu valori e me in totu su mundu e si podeus presentai deu su chi potzu mandu poeticu frori e impara su collega e circaus de divulgai de su prus piticheddeddu a su prus minori dònnia traditzioni bella est a dd'ascurtai una pregadoria fadeus a su Redentori Castia acant'e beni e circa de s'agiudai A chi totu beniu oi cun nostru calori e cun su A chi totu beniu e cun su nostru calori Isperantzosu abarru de si podi acuntentai. De si podi acuntentai, de si podi acuntentai. Sa Sardinnia nosta dda contaus millenaria. Puite coronada di antigus monumentus e una scrobeta noa su coru s'infiammada. S'arti de sa musica est istetia necessaria Aitze chi funt naschius arcaicus istrumentus Ca musica si bramada e ancora si ndi bramat Sinnia liga s'estru e s'intelletu tenias Tui sardu nd'as fatu de varias zenias De is sons chi intendiasta e mandau de is arias Tui sardu nd'as fatu e de zenia varias In oras solitarias in monti marina e satu De varias zenias tui sardu nd'as fatu E a istili esatu e dd'as postu po basi De varias zenias tui sardu fatu nd'asi E poi e po crasi e disperau futuru Chi rima bella procuru E seu in sa bona istella chi procuru rima bella a su fianch'e Caddeu E in sa bona istella seu. E in sa bona istella seu s'intregu sa mia istima chi procuru bella rima. Sardinnia ca contas una terra millenaria e ses coronada de antigus monumentus. E ses coronada de antigus monumentus E una scrobeta noa e su coru s'infiammat S'arti de sa musica est istetia necessaria Aitze chi funt naschius arcaicus istrumentus Aitze chi funt naschius arcaicus istrumentus Musica si bramada e ancora si ndi bramada Sinnia liga s'estru e s'intelletu tenias Tui Sandru nd'as fatu de varias zenias Tui sardu nd'as fatu de varias zenias De is sons chi intendias t'at mandau de is arias Tui sardu nd'as fatu e de zenias varias In oras solitarias in monti marina e satu De varias zenias tui sardu nd'as fatu E cun d'u stili esatu chi as postu po basi De varias zenias tui sardu fatu nd'asi E poi e po crasi e nd'ispera u futuru chi rima bella procuru E seu in sa bona istella chi procuru rima bella a su fianch'e Caddeu E in sa bona istella seu m'at presentau su stendardu orgolliu totu sardu E sempri ddu difensaus su stendardu presentaus a ca seus bennius aposta In custa Sardinnia nosta in onore 'e sa Sardinnia in custa nosta rassinnia oi po terras e musas i abbandonaus is gherras i oi po musas e terras isperendi su bonu proi. Po musas e terras oi po su sonu de su connotu oi chi s'intendat totu ca est sarda prenda oi chi totu s'intendat Eccu amigu bellu su fatzu sa finitia ca est doverosu puru a depi saludai a donnia sonadori chi si fait bella armonia Po is ballus me is piatzas po chi 'olit ballai e po onnia cantadori chi stuzzicat s'armonia e sa rima de 'ucca parit chi ndi 'ollat bogai a donnia costrutori chi tenit sa manu nodia. Siat benedita e santa sa ti potzat tramandai. A su coordinamentu e ringratziai ddu cheria po su traballu bellu chi ant depiu fai. Saludu a totu is sardus e cun custa 'oghi mia i atras 'otas impari si potzaus diletai.